Шупашкарти правительство ҫуртӗнче вӑрттӑн мунча пур текен хыпара суйма хӑнӑхнӑ хӑш-пӗр массӑллӑ информаци хатӗрӗсем васкаса халӑх хушшинче сарма тӑрӑшрӗҫ. Тӗрӗслӗхе шырама пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫула тухрӗ. Сывӑ кӗлеткере ҫирӗп вӑй-хал. Ҫак авалхи каларӑшра сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансем ҫеҫ мар, патшалӑх ӗҫӗнче тӑрӑшакан тӳре-шарасем те пӗлеҫҫӗ. Йывӑр ӗҫ кунӗ хыҫҫӑн кӑштах та пулин шӑм-шака ҫемҫетни питӗ усӑллӑ пулнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Правительство ҫуртӗнче вырнаҫнӑ спорт комплексне чиновниксем ҫирӗплетнӗ расписание пӑхӑнса ҫӳреҫҫӗ. Вело тата чупу тренажерсем, сӗтелҫи теннис, Сывлӑха ҫирӗплетме кунта тӗрлӗ спорт хатӗрӗ пур. Суя хыпар сарма юратакан МИХсем калаҫнӑ пек, иртӗхмелли вырӑн мар ку. Чаплӑ материалсемсӗр укҫа-тенке перекетлесе тунӑ сывлӑха ҫирӗплетмелли спорт комплексӗ. Республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн пресс-секретарӗ Михаил Вансяцкий каланӑ тӑрӑх, ҫитес вӑхӑтра спорт комплексӗ ҫумӗнчи пӳлӗмре пысӑках мар мунча туса пӗтерме палӑртнӑ. Унта пӗчӗк бассейн та пулӗ. Ӑна та вӑтам шайра тӑваҫҫӗ. Спорт комплексне туса хурасси ӑнсӑртран ҫуралман. Укҫа-тенке правительство ҫуртне тунӑ чухнех бюджетран пӑхса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та халӑха суйса ят-сум илессишӗн ҫунакан журналистсен тинех ҫӑварӗсен шыв сыпма тивет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.